Siksikané tolih. Adi siksikan tolih? Mulus apa sing? Pang sing cara sesengak kacang goreng muada karung. Artiné? Bangkiang goreng jit burung. Si igel. Lén kesemutan. Apa nak liner kéné? Lain. Apa orang? Badak, lih, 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 lih. Ini nakal ada cocok. Aduh, aduh, otak, otak. Sing ingetan nang bongol kanan. Kéngkén. Ada. Ada mondo suba setrap polon cainé. Hah? Ada, bareng ajak ke rumah sakit. Ada. Aing mau uling petén satu kadot méméh Déwa Ratu. Hei! Kéngkén ja bagus tukang sulingé ja bujuk bungutné. Cici wi wi, cing oleh apa? Sing semua kenapa sareng sami? Malih DGL boleh ngibur masyarakat. Titiang aturang suksma penonton penuh niki sareng sami. Niki ciri masyarakat Bali sampun ngajegang melestarikan kayun nonton titiang suksma. Tiap tahun wénten drama, ring Ayodya wénten, driki wénten, suksma jak tonton sareng sami penyak lestari budaya. Yén penyak ini demenan deh ngigel. Misalkan, ya, ben ada odalan alih demen sana. Idang nang ati saput ya. Mangkin penyakit liu sajan. Tiang kena 61 penyakit. Umur mara 60 pun 61. Penyakit tujuh. Mobilé pelih beli. Harusné mobilé luungan bakat Feroza beli. Perot satu. Ada nyambungné Jazz beli nomor suun, bukan Jazz main sing ini. Nek kemudian pican Widi, bebekel idupé papat, suka duka lara pati. Cuma wéné diraga tetep syukuri, bersabar. Untuk gitu. Tiang pamekas niki dados parekan di Suniantara. Wah! Wah! Boleh. Wah! Weh. Wah! Eh, Gaji. Ais. Yén sing angselan pelih. Begitu. Puh, makalengan cang alih ci. Apa? Makalengan. Mé medusan tuh. Ciri munyin Bangli makalengan. Menantu nih. Ida-ida alih cang ci sing tepuk. Adi bisa. Cang ida tulung kén ci. Apa ida? Eh, ci kan ba nawang. Nggih. Cang kan jomblo nih. Woi, segan. Jani cang matakon kén ci, ci mapan ci duweg, kénkén carané ngalih nak luh. Oh, kena sini kang ngalih kurenan. Ba makelo jomblo. Jani ci ngorin ci. Apa tuh? Ida dané masyarakat dini di Suniantara. Nyén ja jomblo nu truna sing ngelah kurenan cang mang teori. Wah, cing lah resep. Resep. Apa tuh? Belajahin ibu bahasa Inggris. Bahasa Inggris amun? Mapetekan uli 1 kanti 10 ja pasti maan cewek. Engké to modélé. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Jeg maan, jeg pasti ngantén. Hebat. Inget cang yén suud ngayah di Suniantara untuk bukan cewek. Oh. One, two, three, four. Tapi udah pakai one, two, three, four, one, two, three, four. Maan cewek. Maan, belungan batu ada bungut sini. Mending orang kéto koné. Setiap cewek, waduh, ada jelema buduh, ada kaplok. Satu-satu ada artinya. Saka besik sing mara tepuk dia, waduh, sih. Oh, besik-besik. Satu persatu. One. Wantah Hadi demenin beli. Oh. Tusing ada ané lénan buin Adi. Yan cang tambah tu besik. Apa? Panggalan tungingan. Waduh. Men sing nyak, bé tambah tu besik. Apa? Tumpel. Nih, yén ba ajahin, masa baru kenal ba tungingan, ada tungingan jit panci, ada ji. One, two, three. Seriat-seriut kena beliné, sing idang pules petengné ngenahang ida. Tawang cang tu. Engkén. Pasti tensin ciné turun. Adi turun. Kan seriat-seriut tu, gerang biang ibu kampil. Gerang. Oh, sing itu sate kambing. Begitu. Tu biang ibu pang sing seriat-seriut. Seriat-seriut tu artinya sudah di pidemang masih yo tepuk, kedatang yo tepuk. Oh. Seriat-seriut dan si meneh. Oh, tu ulian gitu tu. Sri. Sri. Po. Po. Pongah juari beli orang cinta kén Adi. Kalau cinta sudah melekat. Ai, cing terasa coklat. Ada. Dia ada, nih. Bin mani jumah ci di Bangli, dia coklat ada apa? Apa ada? Tai cicing gantung-gantung. Ai, ngai, gitu. Cinta. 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 C. Ciuman awalnya. Wih. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. Adi tempat tidur. Mendung lo nyaksiang tempat tidur kan pelangkiran kan, sing ada nyaksiang. Oh, tempat tidur. Oh. Saksi bisu. Bener. Bisu ada gempa di Ketawang masih, oh. Lokal lah. A. Aborsi akhirnya. Ada. Ada kan ya kan, baik perot sih kesangsot. Adi galak-galak itu, adi. Aduh, cang idang bangun, bu 14 lemeng, saya bangun-bangun sih. Ah, sing aborsi. Sing, anak yang beriman namanya. Insya Allah. Insya Allah. Ingat. Astungkara. Ya nyama kau, insya Allah, ragu umat Hindu astungkara. Kita NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, mari jaga kerukunan antar umat beragama. Tidak ada agama mengajarkan umat yang tidak baik, justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Baik. Oh, Dharma Wacana nih. Tuh, baik. Pahitungannya besik, kan? Pahitungan besik, kan? Pang besik, kan, pengidang tadi somah, somah, seumah, satu rumah, sing dadi oleh rumah orang lain. Sing dadi, kecuali? Kepepet. Aduh. Po. Po. Baik. Baik. Sik. Sik. Sik-sikane tolih. Ada sik-sikan tolih. Mulus aku sik. Pang sing cara sesengak kacang goreng wadah karung. Artine? Bangkiang goreng jit burung. Ik, in. Six, seven. Seven. Sepan, sepan, beli ngelus celana. Ada. Maro kenal cewek kamu ngelus celana tuh. Mara tepuk bu begitu, sepan-sepan ngelus celana kadang cing ngudiang. Mengudiang tuh. Keur ngenceh. Ada. Oh. Sepan-sepan beli nganggurin adi, kemulih adi ni. Oh. Seven, eight. Eight. Énggolan bangkiang adiné makada beli goyang lidah. Nanging nanang to sing idang. Tensi beliné naik turun. Asal bu tensi naik turun, asam urat pas dikumat di Wayan Bongol, seret, jaga, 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 jaga. Bas lantang teori. Ngenceh, ngenceh, kadén ci ngudiang, kadén ci. Bas lantang teori ci mapait. Begitu? Ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali bisa. Bahasa Bali. Oh, aduh, teoriné lebih simpel, pang bawa. Bahasa Bali. Oh. Suno Surotabio. Anjing. Igisang ngangkakang nas bagus nih. Anggon ci gaé nasnya. Jegre. Padahal sing ngigel kesangsot. Kalah, kalah. Lumayan. Gigi. Pero. Meklenyot nih. Ini bu ngidang cang majujuk sih. Aduh, kok tawang sakit beli kan ya ibu jumah. Eh, suri lu, suri. Nyajang-nyajang, san aget mencolek pamor. Terus pamor. Tapi harus pamor. Pamor itu apuh. Apuh. Apuh, hapus. Hapus. Hilang. Hilang. Apuh hilang. Apa nih hilang? Sor singgih baso-baso itu nih hilang. Bagus hilang berarti. Coba angsutan itu jabo. Saja mesti teori apa cing lah. Oh, ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali. Lele cang itu sengak-sengak ci sakit misalnya itu. Aing tuh sing. Yén cang. Hah? Pang simpel A I U E O. Woi, aluh yén gitu. Aluh, eh? Yén sebenarnya. Oh, ya, ya, balik ke sini. Adi gitu. Bilang ada cewek, A I U E O, A I U E O. Kita wancet ya, Ci. Kan balik, Ci. Ait ya, ya. Macam orang-orang wantu cing balik, baru oh, sudah. Oh, oh. Aduh. A I U E O, mana lu? Nah, tapi besik-besik masih artinya. A. A. Alin-alin calon somahé. Oh. Pang tawang bibit bébét bobot. Pang sing cai ngalih somah, hah? Anak bibihé kéné ngoyong. Iya. Iya. Joh. Joh, iya. Jongos. Wah. Oh, bibit, bébét, bobot. Oh. Yén pang berbobot kurenan ciné. Kéngkénan. Cak, Urin. Kéngkén. Liang ibuné beguling. Oh, gitu. Nguluk-nguluk négén pendar. Yén pang berbobotné tinggi, makan céléng, Bang, kurenan ciné. Wéh, ada timbang. Mana aku bobot? Bobotné pang melah, pang sing cing nyesel, pang wani cing ajak pesu. Pada jang bobot timbangan itu. Pang sing gobané jegég, tapi laksanané sing luung. Oh, gitu. Pang simang goba jegég, atiné jegég. Ah. A I. I. Oh. Intep di mandusné. Ada. Adi ada, adi. Jorok sih. Adi jorok. Kagak ngintip cuma sih. Di mandusné gén melandung ditu beintip pang tawang mulus apa koréngan. Oh. Aduh, cara ciné masih. Oh. Apa? Intip mandus. U. U. Ulehan. Ibana yang gaé. Oh. Pang ada ngongmetin pianak, pang ada ngongmetin kurenan. Nak lingsir maosan. Nggih. Utsaha tularapana, pageh-pagehin. Wih, wayah nih. Apa wayah tuh, kok belum cang hafalan. Wayah bungut sih. Ada yang cang sekat. Sing pules-pules kan hafalan, apa larap-larapan ada. Larapan bungut sih. Kenapa rarapan ingat cang? Aduh. Ada sih bukan orang rarapan itu. Kembang rampe itu orang. Aduh, larapan. Eh, eh. Égaran keneh ciné, gedénan bayun ciné. Gedénan bayun. Yén ci loyo nganten, hah? Kurenan ciné kagelang pisaga. Wah. Isu pisagané moko. Gedénan bayu. Gedénan bayuné. Gedé bayu, baé sih bok kejok niki kita. Betawang kejok cang bang ngiret. Ah. Aduh, nih. A I U E O. O. Oh. Yén suba pada adung, nggih, yén suba pada demen, orang indra ramané. Oh, idih. Idih. Medarsana. Medarsana. Oh, bang majalan dresta adat agama. Pedo bagi. Wah, men bangun idih, men sing bangun cang udah ji. Apa tuh? Oh, bang ben pok. Oh, nih? Oyongan ibuné. Aduh, oyong bunguté nyacan. Dong orang bungut halusang, Dik. Kenapa orang? Penyaplokan. Mas gaya. Nggih. Mana aja, coba, coba. Ngep, ngep. Ngejani ngang. Tinggal kéné né, Bu. Engkén? Persis cara kloset itu. Kloset? Au. Tepuk tangan buat kloset sareng sami. Kloset tepuk tangan. Jelék ada ci kloset, eh. Dija né luungi? Baru di toilet ada kloset. Ada. Kudang pemain kemu ngenceh. Cang, gua ditu di kloset ibu ngoceh. Wah, begitu? Teka, ada pemain-pemain itu. Oh. Ih, Pak Topok, itu kali. Ija ngenceh ditu, jadi bungut cang di kloset, ya. Ai. Iya, itu pintu, gampang. Tek. Ih, kipak, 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 kipak. Begitu? Nyén sing adu ngintip, ya, cang betén. Ih, Mus makékéh, Mus. Wéh. Ada nang telu matelano. Dia tahu dong. Pres, pres. Ah, bit kubit, seret. Yes. Bungut kloseté, Bu. Wah, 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 wah. Wih, aget. Oh, ya nak cewek. Men? Men penonton kéné itu dané di Sunyantaro. Saya nak bajang-bajang kan, nak udah-udah, sen. Iya. Kéné tuh nya di ngajang ya. Nih, ngijo kloset deh. Begitu. Anggon sandal, kéné sandal soalnya pejalangan toplek, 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 toplek. Nah, nah. Gitu dong. Sepan-sepan duit datang nih. Biar sing ngidang nahan sakit masa ungkap aku bidu set, hak, hak, bebek, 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 bebek. Saya murah-murah bungut kloset nih. Itu kloset lengah ada. Engkén? Yén cang nak kloset ngerti. Engkén, tuh? Ngilihin kasal bumi, parfumé luung, kacang pintuné. Oh, uli parfum. Uli parfum bukan nang kasal bumi mubo anak mik, anak mik, mik. Mik, mik, pasti bajang-bajang. Ya. Kasal mubo anak sorot panas-panas tuh. Balsem, nih, gitu. DPU. Dia buka ke kloset ini. Kloset ngerti aja. Mara mubo kan ngemuka bocah kok. Eh, ngalir dik. Aduh. Ya ngapa orang sih, cang kesautin, cang? Kloset orang sih. Eh, Bang. Hah? Cang takon kén ci. Apa ketakonan? Yén ci nu mitis bén bidan, jani mati gitu bidan mitis dadi apa tuh ci ini? Pas kéné jeneng bo jelék. Oh. Bikas bo jelék. Oh. Jak dadi buron. Oh. Dadi apa? Dadi ubuan. Wah, nang nu mitis dadi manusia ubuan. Ya. Ah, ubuan apa nih? Dadi bébék. Ditulungé. Wah, bébék seket muané besik cangén betul. Wéh, mula dasar sih. Sini dah. Mun mundur mem, bujur bébék ada nang sadak muané besik amat amat. Oh, pakai yang jangan urusan lu. Aduh. Saja ci nu mitis itu ngaji. Raga hidup di gumi perlu telu kan pelajaran hidup. Telu apa tuh? Berpikir, berperilaku, berkata yang baik, bu pasti mencapai surga. Demi liu, berpikir, berkata, berperilaku yang baik, bu pasti surga. Bu pasti. Demi raga kerentuang, pas raga mati bén bidan ngop pengman surga, pengman neraka. Demi raga nentuang ba ada yang di atas, Sang Hyang Tuduh, Sang Suratma, ané nyatet, Sang Jogor Manik, nentuang di kawahé apa ija, oh. Oh, tawang tuduh kok empetin aé. Boman, bedah rumah, boman. Aduh. Naé tuduh, Sang Hyang Tuduh tuh ané nguduhang raga. Ané nuduhang. Nah. Jani pang déwék cang jaki dini. Hah? Aduh, masih ané nuduhang. Oh, bener patut. Dini di Suniantara. Dadi parekan madué dua agung tetelu. Lanang-lanang. Dua. Ida Dua Agung Ari Sentanu. Ari ini? Ida Dua Agung Ari Wangsa. Biyen ari ini bin sik. Ida Ngundiah Wulan Sari, kalembung anten ke Buana Raja. Né dua né mabedan. Tuh madan dua bineda jelé melah sing dadi pasahan. Saja. Yén Ida Dua Agung Ari Sentanu, ngrajain sastra. Wah. Sing nganten-nganten kayang jani. Ndén saurin ciné bang A I W O né tuh. Ah, teorin jagat cenik lho, teorin ci panjang. Bas lantang mau pahit nih ngalang. Yén Ida Dua Agung Ari Wangsa. Oh. Cina, Cina ajak Spanyol mémén. Cina Spanyol, eh? Bangsa Mongolia. Oke, jani pangkatné BA. BA. Mongolané. Tuh, cingak doang gitu. Sing demen ané. Was melali, matajen, ngintip cewek. Aduh, cara ci. Hobi. Senang. Tawang ci senang. Engkén. Rejang rentengnya di Balai Banjar jam kuda latihan? Jam 3. No, di wantilan puri nih. Oh, di Puri Suniantara tuh jam 3. Jam 3 latihan. Oh. Ida jam 2 ditu. Wah. Aduh, Agung, lén, oyong, oyong. Udah jago matajen, balih rejang renteng latihan. Napi né seneng nih? Dia bapak Bali aja. Lén nepokin cewek mesin kegugu. Jadi gini, itu kan seneng nih. Jadi mau makolam ya tanginin sing matangi, siang sing matangi aja. Ajak tanginin sing matangi, pokoknya gamelan rejang renteng, jak mau keblas. Nah, oh. Iya, lemah. Terus, terus. Terus, maju, maju, maju. Iya, terus maju. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah, nah, nah. Tangi, tangi. Dikit, dikit, dikit. Ini kalau main bulung aja. Wagung nih. Tawang, wagung. Kan pas itu Bang Mundur itu. Ledangan parekané kéné tuh. Déwa, Bu. Nggih. Beragu buyun-buyunan dia aja mesti ngigel, Bu. Lén pesemutan. Apa nak liner kéné? Lain. Apa dah? Badak, lé, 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 lé. Ini mater pada cocok. Aduh, otak, otak. Sing inget anak bongol kanan. Ora yang né nak sing ningeh né mati sik. Oh, mati nih. Oh. Wah. Wah. Kena ngomong tuh uling ditu ngomong. Manajer. Uling ditu. Oh. Ayo. Oh. Hai. Gigi saya ngebuakin. Pakai garam makasih. Jaman ngena deng paras aja tuh. Oh ya, Diki kira lu. Ah. Kira lu. Ingat, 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 ingat. Ingat, ingat. Ngomong, nak ngomong, nak ngomong. Gua ngomong lagi. Apa nih kata mangsa kan di sini? Kadang cing. Oh, kadang. Hah? Menangi tuh, menangi. Cara main céléng, ci busana. Jasi dan. Aduh, tangi. Tapi tak sirap. Tangi dong, tangi. Ah, pudan ini sirap di Abian Center. Weh, Abian Center. Abian Center kuno aja lah tuh. Duk, duk. Mau pincar gumi, Bu. Dan ya ada gumi mau pincar. Ning mara ngerti ada aneh. Nggih. Nah, jeng orang Dwagung, nah. Mana pitu? Gong De. Oh, Gong De. Gong De Agus. Aduh, Gong De Agus. Nah. Gong De Agus. Gong De Agus. Gong, dicuci. Ijo bilang ki lengah, milu. Ini segar-segar lengah. Apa raya? Matur wau pada kaya topok. Ratu Gong De Agus. Nah, Gong. Ah, Gong De Agus. Gus. Tawang. Napi ya? Artinya tawang. Napi itu? Agus. Agus. Agak gundul sedikit. Awak Agus. Agus. Awaknya madan Agus Topok. Nah, Agus. Agus agak gundul sanget. Tepoknya kemau-mau. Baik, gedét, gedét. Memang ke dalam puri nyacat di sini. Apa orang? Apa orang? Dan kalimang ke puri kan. Untuk sing tinggal. Eh, kok, kok, kok. Parah. Eh, ayo carane. Hah? Yang ukurannya jelek-jelek di kanan. Di kanan. Ada dong itu. Sing tinggal, sing tinggal, alih-alih, alih-alih. Ini, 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 ini. Ini. Iki parakane belum merekak gitu. Apa omong ci jungkal-jungkal ci kanti gedé. Apa cok gedé? Yang apa gedé iki yo? Don, suruh purun. Gung Deakus bagus. Bagus, bagus. Ada mah tidak orang bagus. Oh, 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 ya. Gigisang. Ah, bodoh apa? Ajan suud, lah. Suud yang igal mah kepek lengan yang ya. Dan Pang cara iya nak polos, ya sing ten ngomong apa ya? Cara iya nak, cicak petil kan ci. Ya, cicak petil kan kalau cicak petil kan ci. Panglah para cara topok mara ya sing ten sunyi. Mulu hidup lu. Jangan lu kadi ibu dadi buang kadi. Dua kilo aja dong. Ini orang sedang foto lu. Aduh, aduh. Masih di gaul. Oh, ini kali kau cek gede omong becana. Omong becang bedan ci, bedan ci amun cang ceng to. Nggih. Bocing ngelah kumpi mara tawang ci asane. Kere bangke nasi. Wul, bat-batan nasi. Ah, beda. Kalau ngasen ci anu mendaftar ibu ke muka Iya. Ke muka dawa. Ujak ke muka dawa mendaftar tu. Ngai-ngai tu deh. Kalau bogen mau kere ngeseksek engalam daftar ibu pang sing tanroh adi tu. Menantu yang mendaftar tu, mana kau kan ngeseksek. Hah? Eh, ibarat ini kan beliau kamu. Siapa lagi? Apa lagi sing Oh ya, oh ya. Ini, ini matur lah. Saja jani ci saja nu gedé. Ini, ini gedé, ini ci matur tiang bang ada nama polos. Oh. Yo kan matur polos. Aduh, dong. Iya, iya, iya. Ya, biar ini cak polos ini. Tumben, tumben ya bersembunyi. Tumben ya. Oleh dunia aja, aja tengah lagi bani. Pasti, pasti, pasti lah yang ngomong jaya kok. Lah. Dan kénten tu. Angké. Dan purun di tiang matur, dan jelek tu. Apa sing bani yang ngeradu jam pragat duka kan tu. Aja. Yén suba kéné parakné sing duka. Dan tu. Oh, jadi iya sing pesu petel ya, po. Itu bener. Aduh. Kok menyanyi nih, sila genti nih, ah. Dan, ini aja. Hitungan aja kayak satu, gue sing ngerti. Yén aja ngomong, gue sini. Sing ngerti. Kayaknya kita ini jaga tutan. Eh, kok, 22 Agung, belum kene, tuh dia ngeragu di barakan, ikan, ikan aja oke. Lo gitu, alih. Pakai ini apa jalan? Nah, oh, ya. Eh, kok, hah? Alih hidup pengen. Gue sing dingo, Ci. Eh, tapi lu, tapi dia, ngajak dulu, ini jak dulu. Sing man gajah ya nanjangnya. Iya. Tapi itu. Kéné. Nggih. Kéné, kéto. Duh, ini. Apa kéné? Belen yang. Oh, itu dulu hari Senin. Oh, kenapa itu? Belen yang. Sing ada naik tuh. Wah, kadén. Beli itu. Ada belen yang mana? Belen yang mana? Eh, kalau ada. Bener api? Mana sih? Nah. Nah. Ya, ya. Benar, nah. Nggih. Benar, belen yang mana? Nggih. Nah, nah, nah. Bayar nih, jam benar. Eh, berat nih. Aduh. Kemarin jadi cara tolong. Cara tolong. Nih, lah, awacin matur yang gitu, Nang Yagung. Oh, ini, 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 ini. Ratu Dua Agung Putu. Terus, terus medal pemuda tu. Sapunika Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin tur ngadeg riki ring ajeng, napi menawi wénten baos durus-durus. Nikain parekan duwé makakalih, Ratu. Indik swabawa prabawan Ratu. Luir ring kadi Sang Hyang Indra nyalantara, Ratu. Ayuakti. Cai parekan makadua. Sugra titiang. Ya. Topok kelawan Dolir. Singgih titiang. Tan mari ledang kayun gelah. Cén mawinan? Napi mawinan? Mapan suba mabukti santi kita. Segilik seguluk sabayantaka. Inggih. Tuh mawinan. Mangkin olih. Di duang di Pariangan. Nggih. Wangunan, bidang kayangan. Ayo, Abdi. Kayangan tiga. Panti dadi engkejang suba sregep. Ayo, Abdi. Ini sih mula sangkaning pangubaktin panjak gelah. Inggih. Subatin panjak ledang, Ratu, tresna asih nyambung, Ratu. Ten dados pasahan. Bang. Nggih, sugra, Ratu. Iya. Panggerek laseng daya. Napi itu? Yén biasané cai parekan sing taén sing kéné matur marep gelah. Napi yang Yang bisa cai matur tuh. Wah, matur né benah-benah kan nih. Inggih. Kan kita kayun gelah. Niku mawinan Ratu seneng. Sira sané ngajah titiang. Kan sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Ratu ngulik sastra manten. Kantos mangkin, kantos mategil turunan Ratu ngerah-ngerah rabi. Nah, men kena sini. Ngerehan akhir ragané tuh. Ngerehan rabi. Iki pengaturan teori, apa teori? Dia salah tampi nah. Iya, tuh. Kelah dot mlajahang déwékan. Pantun meled. Nah. Mlajahan anggo sapunika. Ini nawang mani puan kelah madeg nah. Patut. Gegelaran Sang Gandharwa Ratu, tinama. Punapi punika? Pabesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Prapiteng Prabu. Tiga. Lelima tuh. Aji Danur-Danur. Ada kabaos aji peperangan. Tumpang sregep nyakru murti. Sregep. Nah. Pantes ya, nah, pantes mangkin. Yén buat petakon ditu mara. Iya, tuh. Nggih. Apa mawinan gelah sing amet rabi kayang geni? Nggih, nggih, Pak Sarwan. Napi tuh? Setonen gelah raker nepukin matemu ngajak ané ada di pian gelah. Boleh nyempena kok dewa tuh. Aduh, itu aib pesan. Pecah tuh. Iseng gelah ngecicingak yang cek sing ada. Samedal. Nyata raos lana. Irika janji di Ratu Panumayan Ratu yang sampun panggih. Nanti tepuk ae lo. Ané ada di pian gelah. Di kala ditu gelah arep rabian. Nggih. Titiang. Berarti ijak dadu, Cik. Apa nakin? Ada yang gelah arep wangi aja. Wau, yang tidak ada taman di jani kau nakin. Terus, mikir, aduh. Halo, Lur. Wéh, itu pahit, itu cepat. Wéh, wéh. Tiang pahit ada, ada bilang. Kan kayun tangkil, aku pikirin tiang tangkil, bukan beras tang kayun. Ini kan lampu naik. Begitu, ada di rumah. Sok gitu. Sakti ini tuh. Adengan, saya cek cara main uluk aja. Terus. Wah, amun main célék anak kecil. Pengen datang kayun tangkil. Ya. Nah. Ih. Biasa tapi. Masang kabeh. Pasang tabé. KB Bali empat anak. Pasang tabé. Pasang tabé. Pasang pamit lugra. Nah. Jadi saya mau kita bangun. Pamit lugra. Bangun ah. Bangun ah, bangun ah, bangun ah. Bangun ah. Adi kéwasang ngiring itu nah. Oke, enak pasang urat. Masuk, termasuk. Mas. Jadi, nang suud Déwa Keradak Kuduk kéné. Aduh, aduh. Pelih, aduh, pelih. Diriku, aduh, meraos. Adi itu. Kanan dan ini. Oh, sat saja lah. Niki raos niki. Ternyata kena. Itu iraga lali itu, Ratu. Ampun pireng, Déwa. Ampun, ampun. Ampun. Pi baosang beli. Apa baosang beli pisan? Jaga mau baosang. Ya, koné ning. Kéngkén, Déwa. Jadi, I Déwa putran tedun jagat. Sareng beli. Bener. Kayunin jagat wéné. Ning maning yén dadi dih beli. Sudéwa ngepung tajen gitu. Selegang Déwa mlajah. Mapan sastrané tu pinaka sesuluh nglanturang swadarmaning kauripan. Kan kéto, nah. Itu patut, Adu. Adu, masemeton sareng kalih. San tajen tu. I Déwa masih kéto. Ngelah pamrajan, mabakti naik kapah-kapah. Nggih. Pesing sajan déné Déwa mabakti. Oh, satria panggih yang beli agung. Dan panggih tiang sesai tiang mabakti. Masih cepeng menang matajen. Sing dadi Déwa. Nunas ijian jagat sedaging. Tajen tu boleh tu. Jak nunas tajen. Bumi pang slamet buminé. Ah, sedaging jagaté gitu. Cuma bener. Pang slamet gumi tiang kadang bangga gitu. Dan pang slamet. Ajang, ajang. Nggih. Kok makejang. Ya kadang bangga ya. Udah. Pan sing pete, sing ten pete tadi. Ku sing ngomong beli. Apa itu? Terus, terus. Sangkan sarap beli nawin Déwa, iya, ketangkilin ban parak di toko. Saya wali ada. Tapi wénten baos niki, saratan. Nah, nah, nanti ya terjajak. Beli sing inget. Apa? Iraga kadang menyama jak dulu. Sareng tiga masemeton. Nggih. Nggih. Tiang paling umur né alitan beli tadi. Tiang Pak Tengah. Awéna mau pesenggung di Agus. Adén tiang ada nampun merapian. Né bener sana raosan tiang. Bas bulan pitung dina suba. Yani matilar Puri Suniantara. Tungkayang jani sing ada otan. Tungkayang Paman Agung sing ada atur ampun. Nggih, wénten pesantren mriki. Nah, ampun, ampun ya makerap kami adén ya. Nah, niku boten unik. Wénten pepesané Yadi. Napi lho? Beli ben enten tiang budal-budal. Bakta nyén pangangon tiangé wadah gitu, wadah kebon itu sok kasih. Oh, nggih. Sané ring. Oh, ngriyan itu. Saja. Catat, catat, catat. Jadi, jadi, inget sih. Nggih. Hei, Yadi sing apa-apa kemana dalang. Jangan manu. Nggih, nggih. Dalang ada siapa dalang? Ampun ya. Kerap kali ada yang. Ya. Ané ngundang ini. Saya urusan apa? Urusan apa mai ke bumi? Ini mau kerap kami ya di pesing. Mai, ingalin. Urusan apa? Adi, kena ingalin, sadé-sadé, nih. Aduh. Aduh. Ci mula sah ci, sah ci gedé setia jadan deh. Batas ningting sok kasih moné kan. Bat. Yang seneng ningting moné kan. Wéh. Coba sih. Ula, ula. Ula, ula. Tapi aduh. Ningting moto kok, mau ngisok ya, be. Dadi sangsaya kayun gelah. Hah? Artiné penyasekan mula-mula nak ajak liu apa dah? Ya, ci malu rek isin-isin sok ini. Hah? Bandu. Tapi, hah? Bandu. Ida tan purun nyingakin tuh, ida tan purun nikain. Ini nawang ki pelih nyemak nih. Oke, dah. Periksa dulu. Periksa. Apa isin itu? Kar. Oh, mangda pada tuh. Tugas gelah nah, ini pengangon ya di kejang tuh. Oh, daging itu. Nah. Sira undang celepet demuyukan yang nenu. Sampai lah keburi juga. Itu buka leh, anu periksa dumun, patut napitan sapunika. Oh, kau periksa? Nggih. Apa sih tuh? Wih, hijau kuncinya nih. Wih, bah, bah, bah. Wih. Wih. Apa tuh? Apa tuh? Ting ting nih. Aduh, kayak sama tukar. Aduh, Jul. Tadi nganggo gitu nih. Rok pasti. Arin ratu ini cuma sang ratu kene pasti CO menyamar nih. Nggih. Ya, den lah kan gedé. Meniki di ini sing dados sang enu. Rok penyeruane ada pembanci maya. Haji Reksen ben apa, Ben? Adi gedé kene nih. Bener nih. Duh, apa ada nih, Duh? Penyaplokan. Aduh, seragam. Duh, madan BH. Coba, Ki. Nih baju kecak adane nih. Baju kecak, ya? Ah, kutang. Baju kutang. Lah, iya, nggak mau, baru pas. Woi. Eh, jangan gitu. Eh, silakan. Anu nih, adi cuma. Sana lera dulu. Sana lera. Oke, oke. Boleh, bos. Jadi, boleh nyemak sini. Iwang emak yang gitu. Iya, iya, betul, betul. Iya, sama-sama jalan. Iya, iya. Besok-besok ini dia bukan. Boleh dulu. Ini. Mriki, Lu. Parkire. Iki parkire. Siaga. Aduh. Ini peserta ada di mana kan? Jadi, jani ada karya gedé. Karya pawiwahan Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra. Cai jajan dadi ketua panitia. Ci wakil cang ketua. Ci ketua aja, wakil tukang sapu tamiu. Nah, ngelang, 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 dadangan. Bek katami kau. Nah, jago sapu tamiu. Tuh, ada, Win, ada. Win. Terus, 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 terus. Weh, terus, yuk. Terus, yuk. Jelasin parkir kita malu-malu. Lah, lah, ini ada. Parkir dan kami udah tuh. Loh. Beli aja, beli. Ada daki jenenge tuh negak. Sing, sing, udah. Eh, nonggak. Nah, nah. Cepun Bedawa. Oh, niki saking napi, saking napi? Iya, raja nih. Oh, raja. Raja. Ini, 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 ini. Ada, ada, ngelinge, baler, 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 baler. Nggih. Lah, lah. Nggih, terus. Nggih, maksudnya hati itu. Iya, iya. Oh, itu Dwagung. Sapunapi, sapunapi. Nggih. Nulabes raja sing labet sing pelih. Ya, anak ilap seperti rauh. Nah, nah, kang ngelap. Ya, ilap di tiang ngomong. Ngomong, nah, ngomong, nah. Aku nak bilang aduh, lu. Eh. Eh. Becikan, balik, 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 balik. Nggih, parakan riki. Nah, kita nah, ampun. Dadi dong lah, kejam apa ya? Ini mulai Sunyantara wong kejang rauh. Inggih. Wénten Wénten karya napi puniki, Aji? Ya, ngudiang mabalik kori. Né mula tuah gumanti makerab kamé adin déwané. Eh, Adi. Aduh, jeg lén-lén saja né. Udah, udah. Ya, Aji medal. Jadi, makerab kamé adi to. Kéné? Oh, jeg sedeng lah, no. Iya, iya, iya. Nah, kéngkén nyaman déwané. Ampurayang, duaning gegaduhanipun adin titiang pada kadi sapunika, ten éling ring napi. Titiang semeton. Semeton. Ngirim Aji. Ada nak takon. Uang sing tengah né. Napi maksud kénten? Bongol. Napi? Napi? Napi nika Ratu? Napi nika Ratu wau? Sing, Aji nyambat déwa teka mai. Rasa kendel kayun Aji prasida déwa rauh. Oké. Pirang to, pirang, pirang, pirang to. Bligén, bligén to, sampun, ida. Bligén, déwa. Iya. Gusti jadi jo. Gusti jadi. Ada, ija, bagus. Yé, Ratu. Kalau putra Menyang, déwané menyang berau. Aksamang, yan ibu sing maan nyanggra. Nggih. Nah, itu masih parakané. Nggih. Suba, suba manunas wédang. Sampun, sampun. Terus. Wédang. Ini, ini bagus. Ini, ya, ya. Iya, iya, iya. Pisan-pisan déwané langsung ngomong kecil. Swastiastu, Beli, Beli saking Sunyantara niki. Nggih, nggih, nggih. Beli saking Sunyantara. Kocap déwa nunas saja sampun puput. Sampun, Mas, puput, irika ring Giri Kusuma titiang sami sampun sregep. Sampun, niki, Beli. Oh, parakané ngene. Titiang, titiang. Pemanunas di perantaran, Bu. Sampun, sampun. Wedangan main. Ampun, tuni. Ajang bungkus boleh. Pamekasné cening bagus, jani. Iya. Misi suba kayun I Déwané, I Déwané jani lakar. Né jani né suba rabin I Déwané, patutné kénkén sapunapi beli raosang, patutné cening. Kadén sesai pocol. Nggih, mangkin. Ditu pocol, jani berat, payu berat. Nggih, mangkin sampun. Kapan Déwa di puri patut buka lawang, jani Déwa, wong tawang Déwa kénkén. Lista ayu rabin I Déwané. Oh, jani sandang cingakin. Inggih, Déwa. Suksma Aji, kalih Ibu. Tolih. Inggih, inggih. Beli, tolih, cingakin. Rabin dari sepanjang alam. Jegég sing ora-ora. Tapi kalau Bagus, dados penyu to. Udah kali, rabin I Déwané. Kali, rabin I Déwané. Hari ini. Oke, oke. Oke, oke. Wéh, jag-jagin rabin I Déwané. Wéh. Alih rabin I Déwané. Niki rabin tiang niki. Mesti kita nahan, Cing. Boleh. Aji kali. Ampura. Dados durung kamanah antuk titiang wicara puniki. Gini nih, gini, gini. Dados kadi sapunika. Gini nih, apa nu mau biayutan kéné unduk ini di purian, paling melah di puri lakar baosang malu, ibu tututan jani, kénkén di peraden. Sawiréh suba tengai, kénkén titah anak buka bena majalan luh. Pang bena nyutuk uling duri. Duh, kene maluan. Bangga! Bangga! Né ané tagih nyai. Pelih, iwang ané takonang nyai. Éh, agung dosa kurang pati nyai. Ulian nyai nyantul-nyantul pajalan I Agung. Mula sing bohongan nyai mati magolog kasérét waké getih nyainé. Udah bisa, saya belum. Éh, cicing nyai. Mula tan pangrasa, kéwala pang tawang nyai. Ida Dwagung Putra madué ané madan tetagon, buin lakar makerab kambe pang tawang nyai, lawan gustin bena uling Sunyantara. Ida Diah Wulandari, Mas Manik udah tepang tawang nyai. Teka nyai lantas, tan bina kadi latang, nagih mentik di gelung puri Buana Rajané. Nén malu, senu I Agung klincak-klincak. Da nyipi-nyipi, bakal masanding, sing masanding ngiring Ida Dwagung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawecana kadi sapunika. Wénten titiang ngriki ring Puri Buana Raja. Atepung né makeber ten wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi ngriki ring puri. Wénten titiang ngriki. Wantah sangkané kayun pangarsan Ida Dwagung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri, Gusti Patih. Éh, mula kéné, sotonén becik waké tenas nyainé. Pang taén jani I Agung ngejapang kabajangan nyainé. Nyén nyai ngwilangi dini di tengah alasé. Cicing! Patung dacin waké Tanjung nyai. Bakal ngwilangi. Gusti. Yéning gumanti suéca Gusti ring sikian titiang. Itung nyainé. Sampunang titiang pademana, Gusti. Asapunapi antuk, mangdané titiang kantun mauri. Pang yan titiang pacang matulak wali mrika ka Waringin Sungsang, Gusti. Kéné, yén nyai nagih kani madan idup, aluh ban waké ngitung. Kéwala Ida Dwagung uning, teket ka panak somah, cucu buyut wakéné mati. Kéwala kéné, ada idih bena tekéning nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang, titiang nénten maderbe napi, Gusti. Pang bena, pang taén nyai, dadi tumpang salon I Agung, pang ngejapang kabajangan nyai. Napi Niki Gusti dot ngecapin kebajangan titiangé sapunika. Gusti. Indayang kayun-kayun niki. Tan sah Gusti taén masuluh di banyuné berkah. Pongpongah juari. Gusti dados prapatih drika di Buana Raja. Yén alih antesné, Gusti ngemang contoh né baik, né patut tekén panjak Gusti yén ditu. Né luung pantes bang Gusti panjak Gusti ditu. Dong tekanin teka. Kok kéné bikas Gustiné sing bina tekén bikas bubuhan bikas Gusti. Kuing, kuing. Bener. Bos itu masak amerta. Hé, yén kéné bikas nyainé, mati nyai jani. Orang yén ditu di suargan, bener yakung ané nyeret getih nyainé. Padang kén waké, kecapan saya kebajangan wakéné, kadéna waké mati. Kadéna itu bangga, Mas. Bangga. Iya, cantik, Nyai. Éh, bang sing waké kasihan. Buron sarwa mangsa, ané ada di tengah alasé. Teka I Agung mai ngaba bagak madan bangkén jelema. Nu seger gedéné, amah jani mayunya. Dadi pesan kleteng méméné lo. Kénkén ya mbok lo ditu di puri. Mémé, saja mémé dogén ngrasayang buka kéto. Ipiang tiangé masih jelék-jelék. Ipiang umahé pungut, Mémé. Cihna apa yén béné di mbok sumpeno kan mémé ya, malih-malih. Lantar. Aduh, Mémé, Mémé. Mbok lo, bangun, Mbok. Sing pelih buka sipta dadi bénin tiang. Tatang tutugi Mbok lo nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mboké, Mbok lo. Kudiang di jani, Mé. Jemaka, jemaka, ya. Ya, jemaka, mana inget apa nih? Ya, maka kali ya, malu nih. Kemudian kéné, Koné lakar dadi rabi. Kemudian dadi di tengah jalan. Dari malu, Mbok lo. Inget-ingetang ragan Mboké, Mbok lo. Mbok kang gagarang jani, Mbok. Mémé. Mbok lo, Mémé. Mbok lo. Kénkén nulung bélo. Dadi lo buka kéné. Di tengah jalan. Mbok lo. Dadi jalan buka kéné tepukin titiang. Rasané guna pesan tiang angon mémé tiang. Sing nyanan lo ngraos buka kéto. Né jani mémé matakon kapan bangunan lo. Nyén lo ngawinang buka kéné. Ngraos, ngraos lo. Nyén ngawinang. Nyén ngraos. kéné sing jaden. Bangun, Mbok Luh. Bangun. Né ngawinang tiang buka kéné sing jaden, Mé. Gumanti wantah Ida Déwa Agung Lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Déwa Agung Lingsir sané istri, Mé. Kéwala Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung né gumanti mayang-mayang ukudan tiang, Mé. Ratuning Buana Raja. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Neneng waké sakit ati, neneng waké jengah dini di jagat. Kondén kadi rasa. Was tatun wakéné. Né jani buin Nyai malaksana tan rahayu. Kéwala atos nak. Kéngkén palolos wakéné jani. Né, kadi nang pri. Mémé. Gedé kukul cainé rebut Yakung. Kéngkén, Paman. Wah. Rasa liang pesan ci nyakin gelah semitan pamané. Menawi sampun dados maman macanipun. Gumanti pun Cokor Déwa pawikan. Sing pelih gelah, gelah pengabéh akan pemutan. Bukan lawan tenang pamané pemutan. Eh, dong, adong, adong. Oh. Nah, né. Nah, kéné nitah pakodan cainé mayang-mayang pianak wakéné. Sing lek cai, Agung? Hah? Sing lek? Nyajak nak luh. Yén monggoné pakébang-kébang payasan cainé. Sing lek atiné, ha? Cuék. Hé. Nyén nyai sejatiné, bani mai macelep bani madan ka Buana Raja. Tagihan kéngkén, tuun telas cainé. Huh? Tan bina nyai, lipingané madan ngalih gegitik, tan bina saté nantang api kudang nyainé. Oh, cai matakon nyén pakodan waké kéto? Nah. Bani mai nantang ka Buana Raja kéto? Né jani belak pedingak dah. Nggih. Waké sing jadolan. Reramané pianakné cak-cak kéné bayang-bayang cai pertama. Né jani belak. Yén saja mula cai pradnyan ririh dueg cai. Lah, né jani adungang. Lah, né jani apa saksiané? Héi, mirib nyai sing ningeh ané madan orta. Penadian Yakung kadi rasa uling di tanahé, kanti ka langit nyelap né, mabating kanti mabalik mai. Lah, ya, ya, ya. Timpang kuda tagih mai. Waduh, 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 payu sapi. Wah, wah, waduh, waduh. Kéngkén. Ada. Ada mondo suba setruk. Ada. Cara nak luwung, nah, cara céngcéng kebes, polon. Sangkal pabedikan. Nah, tekan yang tekan, Ratu. Nah, jani yo, iki carané né. Kisikan. Ali yang UGD né. Ali. Ada. Iya, yang pamit dulu. Oh. Mimih Déwa Ratu Agung. Oh, né. Né bos né. Oi, Mimih. Mara tletekang panganggoné Ratu. Nyak saranaga banta. Kapéng-kapéng. Aéng mauling petén sampai ka duur méméh Déwa Ratu. Héi! Pebalih sing tawang, pebalih matan. Kéngkén to. Dong sing marasa dija Nyai mamunyi né. Hah? Kadénang di tungked pengkalukan Nyainé né mamunyi. Puri Buana Raja. Gelahné pinaka tedung jagat dini di Buana Raja, kéngkén usan. Cara naga banda. Né suba, kéné suba yén Sang Nata Ratu luih. Naga banda orang Nyai pantes apan sugih tanpa tanding. Yén tetekang waké. Mimih. Uli di panganggon Nyainé. Sesét pasranting, yén sing pelih ban waké narka, Nyai kuntan pundukan, oh. Jejeh dia. Jangkah jumangkah mapeda Nyai dini di pulian. Pring! Énggal? Waké orang Nyai kuntan pundukan kéto. Panganggon wakéné sesét pasranting kéto. Eh, yadiastun waké kuntan pundukan, panganggon wakéné sesét pasranting. Waké nawang. Né cén patut laksanayang wakéné cén sing patut. Sing sara Nyai. Raja di raja, dadi agung ngisi gumi koné. Kéwala Nyai sing bisa. Nuturin Nyai panjak, ngemai panjak di belah-belah. Nah, di kéné-kéné kau takut panjak. Héi! Sing bisa nuturin panjak. Ané jelék-jelék kal bang tetularan di panjak. Bang matan Nyainé né kén numpukin. Kuping Nyainé né kén ningehang. Yén mula saja waké sing bisa nyaminang panjak. Hah? Yén sing pelih téban waké. Nyai mai ka purin wakéné Buana Raja. Miribang semen Nyainé ditu bebak, mai ka purin wakéné Nyai lakar kajutang bangké kéto kala nyidang. Wéh, jeg madarma wacana pagodan Nyai. Kéwala disubané tlektekang waké. Uli kijapan matan Nyainé kena ban waké narka nyén pagodan Nyai. Yén sing té mula Nyai numpangin prauné suba sarat. Genitné bes kaliwat genit. Hah? Kéngkén. Oh, genit. Saja. Waké mula genit. Yén sing waké genit, dukapan waké sida ninggalin puri Buana Rajané dadi rabi mai dini. Kangin ci tukang waké, raja Buana Rajané dini. Kangin ja majalan. Idepné né kéngkén. Mirib bes tebasan sabuk dini. Hah? Bani Nyai di tungked pakalukan wakéné mapeda bukan. Dadi mati. Siap. Yén sing mula waké andel. Andel waké kagak bisa wakéné. Dukapan waké bani mai ka purin Nyainé. Uli petan Nyainé waké benawang ento. Odong né Nyai mai ka puri yén sing pelih ban waké. Uli waringin sungsang, Nyai ninihin panak Nyainé dini ka puri, waké sing bina. Waké ninihin Woi! Ajian Gréngéh Maya. Iya. Tan bina. Mapalu né jani Ajian Gréngéh Maya. Nyai ngelah, waké ngelah, panugrahan sugra Ida Betara Mahakali. Kapaica ditu di pamuané, jani setokan, kawisésan jani keluar. Lah, ya, munyi, ya, saja kata, lah, noda. Beli. Beli. Bibi. Beli. Saya pernah diambil ini. Nang, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Titiang rabin beli né. Nih. Nang éling-éling ngragan ini, Bu. Jangan pikayun duéné. Tangi, tangi, tangi. Wéh, nih. Diah Prédawati, Jeng. Titiang Singgih Ratu Hyang Begawan. Obah yasan bapa. Obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel Gréngéng Maya mai ka Buana Raja. Pang nyidang cening wasa-wasi nangkep Sang Ratu. Ning, mapalu Gréngéng Maya. Asapunapi? Kenapa dia mengingetin? Nah, cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor Déwa. Inget ké Déwa. 20 tiban ané suba liman. Ampurang ragan. Kemudian Déwa kéto kapin ragan. Dadi marep linget kapin ragan. Kaki pinunuk. Lengok. Nah, udah beli apa-apa, kénten. Titiang rabin beliné, titiang Prédawati, titiang rabin beliné, titiang. Iya. Jawaning punika. Nah, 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 nyamping Déwa. Rabin titiang. Niki kakung niki, Jeng. Agung. Sajawaning Ida Yari sané prasida rauh tangkil ring Cokor Déwa. Nah, alit pakakalih puniki. Wantah Ida alit Cokor Déwa. Inggih, Ratu Agung. Ini, nah kéngkén sujatiné unuké. Nang da mémé siap, mémé. Nang orang kapining tiang, mémé. Nih, ampurang ragan aji. Pelih mirib pajalan ajiné pidan. Yén dadi pamidih ajiné. Ning, Prabu, namai Déwa. Dikit-dikit nampak beli, dikit-dikit nampak beli. Nah, kénten, kénten. Saja buka atur ya Paman Patih. Tugu manti Diah Ratna Sari, pramine kapertama. Ane biak ayib I Déwa. Tunung I Déwa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak raris. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi Pangulun Sétara. Tedun malarapan tangis, mapaica panugrahan Gréngéng Maya. Kéné cening ngisi bumi dadi ratu. Percuma I Déwa ngaé yadnya gedé-gedé, bakti ring leluhur, bakti ka ring Widi, yén atmané disengkal, disengkala, jani uyak apa ada stan pun muang I Déwa. Ratu dusta kejahatan. Sang awaran. Dikénkén cening bakal maprakanti tekéning Sang Maraga. Atma di niskala, yén sing disekala melahang I Déwa malu. Mawinan degdegang kayun I Déwa. Suciang kayun jenengé, pang saja madan ning. Ning, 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 ning. Inggih titiang Ratu Hyang Megawa. Men kénkén, ada kayun Déwa kal dini di puri. Yén dadi men Déwa, lan Déwa di puri ngajak anak-anak. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Megawa. Ring kapangandikan. Oyong-oyong malu nih, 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 nih. Suba Ida, Ida Hyang Bhagawan, suba dini diajak di depan pepasih. Kénkén cening waé, Bang. Iluh, iluh. Ini saya malu oyong-oyong, Ibu masih. Sapunapi niki? Ratu Hyang Bhagawan. Men, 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 kénkén. Ring kapangandikan mangkin ampurayang sikian titiang. Manggiang sampun titiang iriki ring Waringin Sumur. Sareng pianak-pianak. Dadiné kal mabalik ka Waringin Sungsang, ajak i cening-cening ayu. Nah, ditu pangoyong gelah badini di puri. Hei. Hei. Apa ini? Inggih, Sejang. Cening. Ya. Nang mai-mai paekin, Bang. Oh, oh, oh. Ayu. Ayu, Bayu. Ayu, deh. Ayu, deh, Bayu. Melatang cening ngopi kayu. Inggih. Pirengang, pirengang baos bapa. Yén cening bakal ngopi kayun, nganggoné ya I Sekar Wangi, I Sari Wangi rabi silih sinunggil. Tunak semeton I Déwa. Hah? Bukan aja itu, aden déwané pejang. Masemeton, masemeton, masemeton. Bukan aja itu. Sing dadi, I Déwa, sing dadi. Dados kerabi mrika. Bapa sing masalah mapan cening sing ning. Tuara ya nawang, jani bapa natasang. Oh, yes, yes. Yes, yes. Bayu ngaé komoh. Tambah banyak nang céléng. Ané patut jani anggon I Déwa rabi. Ngisi jagaté dini di Buana Raja. Né tuah racun jegégé di sini. Yes. Milayang pesan kayun cening. Bén genang ngajak betang ya, tok. Saya Ratu Hyang Begawan. Titiang dan Guru. Tunas titiang né mangkin ring singgih Ratu Hyang Begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten tanggal ponakan titiang niku lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sapunapi wénten nak anak manuk niki sapunapi. Niki belenjiané bagus, wénten maduéné. Cening putra Sumiantara. Inggih, wakang daging pisan. Mengkengken pekayun cening. Nika sapi sira, né? Né wantah putri raja né dini di Buana Raja. Nika. Oh, bener. Tuh prameswari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okané. Nah, ini Begawan. Ledang singgih Begawan. Oh, kéngkénan jadi nih. Sekian titiang. Enten tuh. Hah? Anu becik. Kéngkén. Bébék jantuk kan tuh. Apa mana gitu? Salah, salah. Ini, masih bapak curut wae jak kidang nggih mata. Wah. Angsa hang kang mah. Itu, Bo. Ngidam, nang, ngidam, ngidam. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Iya, pragat apa, Bang, Bang, ayo. Puniki, ha? Jagi tunas titiang dados nggih. Tunas kéngkén. Magenang. Anggén titiang somah, tiang Begawan. Anggon rabi. Inggih, patut. Bakal kema ajak I Déwa ka Suniantara. Inggih. Nyak, nyak, boleh. Jatuh. Yén suba pada jumpa, bapa sing ja biinan. Sakéwala kéné. Né, né Radén Raja Putra Buana Raja ngambil ka Suniantara. Jani yén cening dini di Buana Raja ngambil putriné. Buana Raja ajak I Déwa ka Suniantara. Keloptah dini suba di jagat. Karaos makedengan. Sing dadi cening. Aduh, titiang polih di tunas tu. Yén tunas. Kéwala kéné. Jeroane. Yén kedeh pakayun cening, tur maning suba madan adung, ia bakal idih bapa anggon bapa pianak. Memen kéngkén cening. Mangkin dumun singgih Hyang Begawan. Men yén mangkin Ratu ngasayang puniki pianak kualon titiang men putran singgih Hyang Begawan irika. Sapunapian wénten nak Istayu. Sing kéto. Nggih, sapunapi. Idih bapa peras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Disubané bapa ngidih, cening lantas nunas nganggon rabi. Ayu, ayu, ayu. Kéngkén yén kéto. Aduh. Oh, bener. Aduh, aduh, aduh. Nah, tiang ten ngelanan timpal. Nah. Nah. Oh, gitu. Yang keraga, kupi kan terus itu, Mas. Ada setuju. Nah, kéné, Ning. Inggih. Éling I Déwa itu masih cening Diah Bedawati. Inggih, titiang singgih Hyang. I Déwa nglarang ané madan Grénggéng Maya. Ngardi ané madan penyah jagat adi Buana Raja. Lilihang pakayun I Déwa. Kéngkén ban I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Risampuné manah-manahin titiang. Petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten makuah iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparidabdab ring sajeroning ati Hyang Begawan. Dabdab makerab kambéné. Lan-lan di puri baos sempit. Jalan, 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 jalan.